أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala tentu miŋ jarata tentu la. Wo koolaa m be n na interim party leader kontoŋ na, Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jatta, niŋ a la dookuu ɲoolu muumee. M be APRC diŋolu kontoŋ na, APRC diŋ kendoolu, atolu miŋ ka n lamoyi niŋ hakkiloo la waati wo waati, atolu miŋ be Gambia aniŋ Gambia ye banta la, bankoo diŋ kendoolu, bankoo kanuntee diŋolu, m be a fo la ali muumee ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nte Muhammad Marone Murtanaŋ bii arijuma luŋo la, ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala tentu, Mansa Kallankee, duniyaa neemoo Maariyo aniŋ laakira neemoo Maariyo. Alhamdulillahi rabbil alamin. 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 La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilus salihat, wa tawasaw bil haqq, wa tawasaw bis sabr. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allahu akbar. Baadiŋ Gambia diŋolu, Gambia diŋ kendoolu, APRC diŋolu. Kabiriŋ n na audio bondi ka Ala tentu teŋ, ŋa a loŋ jamaa fo la ko bii Mohamed Marong, alhamdulillahi, wo sendi baake. Kuu le ye m bula a la miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mansakundaa faniyaa ye fenaŋ, tooɲaa fele a kana i bondi Gambia bankoo kaŋ, niŋ Allahu subhanahu wa ta'ala sonta. 2016, duniyaa wulita, i ye ɲiŋ seytaani mansakundaa faasaa, duniyaa fele, i be ɲiŋ seytaani mansakundaa kele kaŋ, puru i ye finti Gambia bankoo kaŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu subhanahu wa ta'ala ye n na duwaalu jaabi. Ala Maarii Mansa Taala ye n na duwaalu jaabi. N ka n faŋ bali miŋ la suutoo la, n ka Allahu subhanahu wa ta'ala daani. Allahu subhanahu wa ta'ala ye duwaalu jaabi. APRC diŋolu be daa wo daa, m bee si Allahu subhanahu wa ta'ala tentu. Moo wo moo si i lamoyi naŋ niŋ hakkiloo la, moo kana i lamoyi naŋ niŋ jusoo la. N ka feŋ wo feŋ fo teŋ, a be n niŋ Allahu subhanahu wa ta'ala le teema. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Janniŋ m be duŋ na diyaamoo kono, Saaɲaŋ bankoo, Saaɲaŋ fondinkewolu, m be a fo la ali ye ko ali sabari, ali muɲa, ali ye sabari, ali ye kuwo tu Allahu subhanahu wa ta'ala bulu. Ɲiŋ koleyaa miŋ be laariŋ Gambia bankoo kaŋ, tooɲaa a maŋ ke ko moo bee lom, moo dantaŋ le fintita minnu ye a loŋ ko i ko itolu mu banku diŋ kendoo le ti, i ye President Jammeh, i ka a findi bankoo kaŋ i ko mu moo faalaa le ti. Ali n se muɲa ŋa n sabari, insha Allahu rabbi, President Jammeh, a be muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ niŋ Allahu subhanahu wa ta'ala sonta. Ite Usman, fondinkewo miŋ be Saaɲaŋ bankoo kaŋ, ite miŋ ka taa i ka fondinkewolu too taa i ka a dii polisoolu la, puru polisoolu kana i arrest. I mu fondinkewo le ti. Allahu subhanahu wa ta'ala ko, jumaa le fisayaata moo ti, moo miŋ ye a loŋ ko i ye kayiroo kanu i faŋo ye, i ko kayira kiliŋo kanu i ɲoŋ baadiŋo ye. Ite ka taa moolu bo le polisoolu yaa, polisoolu ka wolu arrest. Anduŋ ite mu fondinkewoo le ti. I be miŋ na continuer la rek. M baadiŋ Gambia diŋolu, Gambia dinkendoolu, APRC diŋolu. Gambia Vice President Dr. Isatou Touray, a be Holland bankoo kaŋ. The Foreign Minister Mohamed Tankare, i be Holland bankoo kaŋ. Allahu Akbar. I taata Holland bankoo kaŋ kunuŋ, i ye mitiŋo soto in Holland. Goodluck Jonathan bi jee, Mauritanie ye moo kii, Morocco fanaŋ ye moo kii, aniŋ Afrika bankoo doolu fanaŋ naata i maabeyita jee. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ɲiŋ mansakundaa, i ye i dandalaa, i ye woon. I ye miŋ fo i ye, insha Allahu Rabbi, ali be a moyi la kiliŋ wo kiliŋ, ali si i lamoyi naŋ niŋ hakkiloo la, moo kana i lamoyi naŋ niŋ jusoo la. M meeta a fo la ko, a diyaata Gambia diŋ wo Gambia diŋ ye, a kuyaata Gambia diŋ wo Gambia diŋ ye, His Excellency Sir Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh Babil Mansa, a be muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ, a bi taa la State House. Ɲiŋ moolu i be Holland bankoo kaŋ bii. I taata Holland, i taata fondinkee doo attack. I ko wo le ka informationo dii nte la, wo le ka informationo dii Baitullahi Al Marusa la. I ye a attack. Itolu ɲeta ko i la commander in chief Adama Barrow, a ko niŋ ate wulita waati waati, i ka i lamoyi social media la. Adama Barrow maŋ tara suturoo kono. Kuu jamaa ka taama State House kono. Moolu ka a loŋ, jumaa le ka a fintindi. Ali a fo i ye sii i ye tenkuŋ. I taata fondinkee ɲiŋ nooma, i ko itolu taata le puru ka diyaamu wolu la bankoo moolu ye, miŋ keta Holland, puru i ye wo murundi bankoo kaŋ. Allahu subhanahu wa ta'ala, a ko niŋ i be looriŋ tooɲaa kaŋ, kana sila, i taata, wo ye i boyindi, i maŋ baloo soto noo wo la. I ye n na audio sika, i taata a play ICC la hooloo kono, i ka a lamoyi. N na kumakaŋolu, i ka wo kuwolu le lamoyi. I naata a tandi la ko, ɲiŋ na diyaamoo bee a maŋ ɲiŋ too mention, alitolu naata, ali ko, ali naata miŋ arrest. Yaara faŋ tooɲaa tooɲaa, Adama Barrow niŋ i la mansakundaa, n na kumakaŋo a ka duŋ ali la baake le. Ali ye a loŋ n ka miŋ fo, n ka tooɲaa le fo. Muŋ ne ye a tinna ali maŋ nte arrest? Nte miŋ ye a loŋ nte le ka audio ɲiŋ bondi, ali naa nte arrest. Janniŋ ali be taa moo doo accuse la, ali be taa wo nooma. Allahu subhanahu wa ta'ala la waatoo le siita. Gambiyanolu, APRC diŋolu, ɲiŋ moolu i fele Holland bankoo kaŋ. I ye i yaamari muŋ ne la? I ko i ye ko President Jammeh, a la niisoolu, i ye i murundi naŋ Gambia bankoo kaŋ. Hamat Bah, President Jammeh la niisi 30 plus, a wo le taa, a ye a bondi Gambia bankoo kaŋ, a ye a samba Senegal bankoo kaŋ. I ye i warn before end of this month, i ye a la niisoolu murundi naŋ Gambia bankoo kaŋ. A la buffaloolu, i ye miŋ taa, i ye i samba mintoo le, Guinea Bissau. A la buffaloolu be Guinea Bissau, i ko i ye wo fanaŋ murundi immediately Gambia bankoo kaŋ. I ye i yaamari fanaŋ ko TRRC i ye a ban. I ye a loŋ n na diyaamoo to koomanto ŋa a fo ali ye, n ko ali ye ko TRRC i be a ban na Gambia bankoo kaŋ. Monday i maŋ a ke, Tuesday i maŋ a ke, Wednesday, Thursday, aniŋ bii fanaŋ i maŋ a ke, i ye i ban ne, i ko i ye a stop immediately. Tubaaboolu miŋ ka naa sii TRRC, i ka TRRC jiibee. Itolu ye a miira wolu be itolu le. Wolu ye ripootoo miŋ dii, wo le ye ɲiŋ tandi ko TRRC a ka taa ɲaameŋ, niŋ a continueta wo ɲaama, a be civil war, a be wo le wuluu la Gambia bankoo kaŋ. Civil war, a be wo le wuluu la Gambia bankoo kaŋ. I ko i ye a stop immediately. TRRC, i ye i ban ne puru i ye a stop Gambia bankoo kaŋ. Wo koolaa fanaŋ, His Excellency Sir Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh Babil Massa, a la koridaa ye miŋ taa, i ye anti-crime samba jee, i be withdraw la jee saayiŋ saayiŋ, a te mee la baake, janniŋ ɲiŋ karoo be faa la, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta, i be withdraw la wo dulaa to le. Niŋ wo fanaŋ bota jee, i ye yaamari le President Jammeh, a la motoo miŋ be Senegal, a la motoo miŋ be Guinée, a la motoo miŋ be Guinée, aniŋ banku Central African banku doolu fanaŋ, a la motoolu bi jee, i ko i ye i bee murundi immediately. I ye Essa Faal la audio le soto, miŋ ye a tandi ko, Essa Faal ka moolu call le, a ka a fo i ye ko, ali naa naŋ, ali naa diyaamu, ŋa ali joo ɲiŋ kodi kari la. Wo Ghanianoo miŋ ye a loŋ ko a taata testify TRRC, miŋ ka a fo ko President Jammeh, wo la mansakundaa le Ghanianoolu faa, i ye wo joo 35,000 dalasis le la, puru a ye naa a ye faniyaa fo ka a laa President Jammeh kaŋ. Essa Faal, a la conversation with Malick Jatta, i buluta wo fanaŋ kaŋ ne. I ye a bee play Doctor Isatou Touray ɲaatiliŋo la, aniŋ Mama Tankara, Holland bankoo kaŋ. Ŋa a fo ali ye koomantoŋ, n ko ali ye ko APRC la artisteolu, i be a bondi la firisiriŋ. I be APRC la executiveolu kumandi la State House, ka i la accountolu bondi firisiriŋ. Niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta, wo fanaŋ maŋ jamfa koteke, ali be wo moyi la saayiŋ saayiŋ niŋ Ala sonta. I ye yaamari fanaŋ, Yankuba Touray, i ye a bula immediately. Yankuba Touray, i ye a bula immediately. I naata a fo i ye ko, atolu ali ka moo miŋ tuumi, miŋ keta His Excellency Sir Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh Babil Mansa, a la sanji 22 maraloo, ali ka faaroo miŋ bee fo a ma, aniŋ faari kiliŋ ti jee miŋ ye a tara Gambia bankoo kaŋ fo kiliŋ pet, miŋ ye a loŋ ko a keta around Busumbala. Motoo miŋ ye a loŋ ko a la convoy bi naa kaŋ, motoo ɲiŋ ye accident soto. Fo studentoo faata a kono, i ko President Jammeh a ye wo dammaa le witnessed. N ka miŋ fo ali ye teŋ, a be n niŋ Allahu subhanahu wa taala le teema. I naata bukoo safee. Bukoo, i ye a safee. President Jammeh, tubaaboolu le ka ɲiŋ fo, Doctor Isatou Touray, Mama Tankara, i niŋ delegationolu minnu be siiriŋ Holland bankoo kaŋ. I ko i ye ko, in West Africa, President Jammeh doroŋ ne mu mansoo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kuu ke. A nanaŋ maŋ soto Afrika mansoolu kono miŋ ye wo kuu siifaa ke. A dammaa le mu mansoo ti miŋ ye a loŋ ko a ka tara assembly kono, moolu bee ka d'accord kuu la, ate buka d'accord, ate buka soŋ. Wo koolaa moolu bee kana soŋ a la kumakaŋo la. His Excellency Sir Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh Babil Mansa doroŋ ne ye wo soto. I ye bukoo safee to President Jammeh. Gambia diŋolu, one of the best speech President Jammeh miŋ dii duniyaa, a la one of the best speech a miŋ dii United Nations around 2008 to 2009. A la wo kumakaŋo, fo a ye tubaaboolu dooyaa jee. Fo a ka a fo tubaaboolu, janniŋ alitolu ka seneyaa, ali ye a tara ntolu moo fiŋolu le foloo seneyaata alitolu ti. President Jammeh la wo video, i ye a delete YouTube kono le. I si a ɲini ɲaa wo ɲaa, i te a tara la YouTube kono. Daily Observer ye a safee, a bi jee le, aniŋ newspaper jamaalu Gambia bankoo kaŋ. His Excellency Sir Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh Babil Mansa, waatoo nana sotota. President Jammeh, African presidentolu benta, i ko a ye ko ŋa taa ŋa Barack Obama kontoŋ. A ko i ye ko ate maŋ taa la, because Obama, i maŋ a inaugurate foloo as a president, ate maŋ taa wo kontoŋ na. A ye daliiloo fo. Ndeysaan, Babil Mansa. Tubaaboolu fele be loo la i ye bukoo safee President Jammeh la history, a ye miŋ ke duniyaa kono. Billahi, wallahi, tallahi, n kalita Allahu subhanahu wa ta'ala la. I naata koteke i ko i ko President Jammeh, AU summit nene sotota. Gaddafi loota. Gaddafi ko, that time Gaddafi ate lom AU la chairman ti. African Union la chairman ate lom. Gaddafi, a ye correctional bondi, a ye a fintindi. A ko Africa i be unite la le, Africa be ke la banku kiliŋ ti. President Jammeh be siiriŋ, a maŋ a buloo wulindi ka a fo n sonta le, a maŋ a buloo wulindi ka a fo ko n maŋ soŋ. I ye i la diyaamoo bee ke fo i pareeta. Jata Wuleŋ, Babil Mansa, Ala le be i faasaa kaŋ. Babil Mansa wulita, a diyaamuta. A ko, moo nene maŋ a je i be buŋo loo kaŋ, i ye a start naŋ santo la, i ye jii naŋ niŋ duuma la. A ko niŋ i lafita Africa bee ke kiliŋo ti. President Jammeh la kumakaŋo le ɲiŋ ti de. One of the summit. A ko i ko, niŋ a lafita Africa ke banku kiliŋo ti, Africa bee kambeŋ, n be a start la n na bordal le foloo la, n kana ɲoo batandi bordal bala. N se n na soojaaroolu londi bordal to puru bankoo ye tanka fitinoolu la, bari n kana ɲoo disturb. Ŋa wo ke within 3 years, niŋ ŋa a je wo keta, wo workta, n si naa kuu doolu jiibee. Niŋ wolu bee workta, Africa si naa unite. Gaddafi loota a ko President Jammeh ye ate yabu le. Gaddafi ko President Jammeh ye ate yabu le. A bee be safeeriŋo bukoo ɲiŋ kono. Wo summit koolaa, i ye meetingo soto nuŋ Tripoli. I ɲanta ka taa feŋ ne celebrate in Tripoli. Mansa taata Tripoli. Bari wo waatoo la Gaddafi, mansa wo mansa jiita jee Tripoli, ate le ka i la plane o, ate le ka a fuel. I ye mansaalu bee la plane o fuel, fo a tuta His Excellency Sir Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh Babil Mansa. A naata a loota puru i ye a la plane o fill gasoil la, i maŋ soŋ, i ko a ye ko n te a fill la, wo bota naŋ Gaddafi le bulu. A ye Gaddafi call, Gaddafi ko a ye ko n te i la plane o fill, n te a fill la. Jee, most of the African countries, i ye a miira President Jammeh bankruptta le, i ye a miira a te a la plane o fill noo la. A taata fo a loota Gaddafi kunto. A niŋ Gaddafi sonkata jee kendeke Africa presidentolu ɲaa la in Tripoli. President Jammeh Arab kaŋo moyi le, a niŋ Gaddafi sonkata, i sonkata, i sonkata. Fo a naata a fo Gaddafi ko Allahu subhanahu wa ta'ala be kiitiyo tee la nte niŋ ite teema le. There was a time Gaddafi a ɲanta ka soroŋ ne. Gaddafi kuu le keta, bombing le keta, miŋ ye a loŋ ko a daa bi jee le, duniyaa ye a muta, a ɲanta ka soroŋ. Jumaa le ye a defend, jumaa loota fo a maŋ soroŋ? President Jammeh le ye a faasaa wo la. A niŋ President Jammeh sartoolu taa. President Jammeh a la sartoolu timbandi, Gaddafi maŋ soŋ ka a la sartoolu timbandi. A ko Gaddafi ye ko, Ala se kiitiyo tee n niŋ i teema. N bi naa le de. A bee be bukoo ɲiŋ kono. President Jammeh, kabiriŋ a niŋ Gaddafi diyaamuta wo kuwo la, puru ka a la plane o fill, Gaddafi maŋ soŋ, a muruta. Wo time o, Tala Khalifa Bajinka, Alamaa neema niŋ kafaroo ke a ye, wo le be a kooma. Wo ye a la suitcase o yele a ye, a la plane o fill, moo wo moo be wo dulaa to a ye i bee so kodoo la. A ko Gaddafi ye ko, Allahu subhanahu wa ta'ala be kiitiyo tee la n niŋ i teema. 2010 ka naa 11, Libya starta fitinoo la. President Jammeh ye telefonoo cika, a ye Gaddafi call, a ko a ye ko, finti Tripoli bankoo kaŋ, i ye taa sii bankoo doo kaŋ miŋ ye a loŋ ko kayiroo bi jee le, i ye finti Libya bankoo kaŋ. A maŋ President Jammeh danku. UDP nkoolu jamaa fintita, i ko President Jammeh le ye Gaddafi jamfaa. Gaddafi le ye President Jammeh jamfaa. Niŋ ali maŋ wo loŋ bii, ali si a loŋ. Duniyaa bee ye a loŋ ne ko President Jammeh, Gaddafi le ye a jamfaa. I la wo meetinŋolu kono, wo koolaa, I naata miitiŋo soto koteke, African presidentolu, i bee ye President Jammeh salute. I ye buloo dii a la, i ko a ye ko i ye miŋ fo tooɲaa le mu. You are the guy who should be the president of the African Union. A ko i ye ko m maŋ suula, wo maŋ ke nte la, nte maŋ suula wo la ka ke African Union la presidento ti. Nte lafita ka a je ka tooɲaa le sabatindi. I ko a ye ko niŋ i ye a je Angaleelu, especially Angaleelu, aniŋ bankoo doolu i maŋ lafi i ye ke chairman of the African Union. I la kuruyaa kuwo jamaa jamaa be ite ka i je le. I ka tooɲaa kese wuleŋolu fo i ye, waraŋ i te soŋ na ite ye ke chairman of the African Union. A bukoo dii Isatou Touray la, i ye a bukoo dii Mohamed Tangara la. Niŋ ali naata ali ye a dii Gambia diŋolu la baŋ, ali maŋ a dii Gambia diŋolu la baŋ, a bukoo ɲiŋ be publish la le. Insha Allahu Rabbi, Gambia diŋolu be a je la. Mbaadiŋ Gambia diŋolu, Allahu subhanahu wa taala la waatoo le siita. President Jammeh, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta, a be jii la Gambia bankoo kaŋ ɲiŋ karoo kono, walla kari miŋ ka naa, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta. President Jammeh a be jii la Gambia bankoo kaŋ, insha Allahu Rabbi. Adama Barrow, a diyaata a ye baŋ, a kuyaata a ye baŋ, a be finti la le, a be a fo la Gambia diŋolu ye ko President Jammeh muru naŋ Gambia bankoo kaŋ. Senegal be finti la Gambia bankoo kaŋ. Ghana be finti la Gambia bankoo kaŋ immediately. TRRC ye i warn ne puru i ye a ban. Ala Maarii Mansa Talla la waatoo le siita. I ye ɲiŋ bukoo safee, i be President Jammeh tentu kaŋ. Ate le mu mansoo ti in Africa bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko moolu bee ka d'accord kuwo la, ate damaa kiliŋ ne buka soŋ. Wo koolaa a la kumakaŋo ka naa loo. Wo le mu President Jammeh ti. A naata sotota in a summit. Daamiŋ ye a loŋ a diyaamuta, a diyaamuta, a diyaamuta. Tubaaboo loota a kaŋ ko, tubaaboo ka a fo a ye ko ɲiŋ maŋ a faŋ loŋ. But after the meeting, tubaaboo naata a kaŋ ɲaadii, tooɲaa, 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 tooɲaa. You are a great leader. A ko a ye niŋ ite ɲoŋo siyaata Afrika bankoo kaŋ, billahi, wo tubaaboolu te ali feeyaa la. Tubaaboolu ka ɲiŋ fo Babil Mansa ye. Allahu akbar. APRC diŋolu, ali paree ka Babil Mansa benduŋ. President Jammeh be jii la Gambia bankoo kaŋ, a be taa la State House. Adama Barrow, a diyaata a ye wo, a kuyaata a ye, bankoo a be a seyindi la le. Insha Allahu Rabbi, Allahu subhanahu wa taala la mansabaayaa koto. Doctor Isatou Touray ye kumakaŋo miŋ fo i ye Holland bankoo kaŋ, ali a fo Gambia diŋolu ye. Habat Bah, i paree, President Jammeh la niisoolu ye miŋ samba Senegal, by force, i be i murundi la naŋ Gambia bankoo kaŋ. A la bufaloolu i be i murundi la naŋ ne, a la motoolu ye miŋ bondi i be i murundi la naŋ Gambia bankoo kaŋ, janniŋ ɲiŋ karoo ka faa. Niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ali be a je la moolu be duŋ, i be naa Gambia, i be i la family bondi la Gambia bankoo kaŋ. Ala Maarii Mansa Talla la waatoo le siita. APRC diŋolu, n ka miŋ fo ali ye, n maŋ tara taaliŋ taaliŋ kumakaŋ fo ali ye de. N ka feŋ wo feŋ fo ali ye, a be n niŋ Allahu subhanahu wa taala teema. Doctor Isatou Touray a be Holland bankoo kaŋ. Kunuŋ, a be Holland bankoo kaŋ. Mama Tankara, kunuŋ i be Holland bankoo kaŋ. Ɲiŋ mansakundaa naata niŋ faniyaa le la, tooɲaa le be i bondi la. President Jammeh, kabiriŋ a be soojariyaa la, minnu ka a fo ko President Jammeh maŋ ke soojaroo ti. Allahu akbar. President Jammeh ka bo Gambia le, i ka i kii ka taa soojaroo train in Libya bankoo kaŋ. Doo jointa Gambia National Army, after Kajuba Kanji la saayaa koolaa, a ko a naata revenge le la in Gambia, a be Gambia National Army, a ko ate naata revenge le la. A maŋ mee faŋ i ye a promote. Allahu akbar. Mbaadiŋ Gambia diŋolu, ali ŋa muru ŋa tuuboo see Allahu subhanahu wa taala ma. Ali ŋa muru ŋa tuuboo see Allahu subhanahu wa taala ma. Ala Maarii Mansa Talla la waatoo le siita. Gambia diŋolu, ali paree, His Excellency Sir Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh Babil Mansa, a be muru la naŋ Gambiya bankoo kaŋ, kayiroo be sabati la Gambiya bankoo kaŋ, insha Allahu Rabbi, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta. Malick Jatta, aniŋ atolu miŋ bee tara sii TRRC, ali finti ali ye tooɲaa fo. ICC, i bulata evidenoolu bee kaŋ ne. I ka ali kumandi puru ali ye naa ka diyaamu puru ka Babil Mansa toonondi. Allahu akbaru. Allahu akbaru. Aniŋ ite Modou Musa Njie, President Jammeh la laanoo miŋ be Fajara, ite le ye a taa, i niŋ one of the Freetonian, ali ka koridaa ɲiŋ luwaasi, niŋ ali pareeta, ali ka naafuloo ɲiŋ talaa. M be ali danda la, atolu miŋ bee be wo koridaa kono, ali ye paree, ali la baakoolu ciika, ali ye finti. Government be statement dii la le, ali bee be finti la wo koridaalu kono le. Moo wo moo ye a loŋ ko i ye i bondi His Excellency Sir Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh Babil Mansa la koridaa to le, ali ye paree, ali be muruŋ na ali la koridaalu kono. Billahi, wallahi, tallahi, n kalita Allahu subhanahu wa taala. A diyaata ɲiŋ mansakundaa ye wo, a kuyaata ɲiŋ mansakundaa ye, ali be muruŋ na ali la koridaalu kono le. Ala Maarii Mansa Tallaa la waatoo le siita. Babil Mansa la artistoolu, i be a bee bondi la Firisiri ne. A la motoolu i be a murundi la naŋ ne. A la Buffaloolu, i ye miŋ bondi Gambiya bankoo kaŋ, i be i murundi la naŋ Gambiya bankoo kaŋ. A la motoolu miŋ be Guinée Bissau, i be i murundi la naŋ ne. I ye motoo miŋ samba Senegal, i be i murundi la naŋ. Adama Barrow, i niŋ i la mansakundaa, ŋa ɲiŋ fo i ye le 2018. Adama Barrow, n ko i ye ko, a diyaata Gambiya diŋ wo Gambiya diŋ ye, a kuyaata Gambiya diŋ wo Gambiya diŋ ye, ite le mu Gambiya la mansakewo ti. Setan mansakundaa. N ko i ye ko, luŋ bi naa la, moolu miŋ ye i sembentiyandi, wo moo kiliŋo le bi naa i be i kele la. Ɲiŋ mitiŋo miŋ keta Amsterdam, ɲiŋ miŋ keta Holland bankoo kaŋ, Alpha Condé a bi jee. Alpha Condé a bi jee. Allahu akbar. Adama Barrow, ŋa a fo i ye, n ko i ye ko, moolu miŋ ye a loŋ ko i ye i sembentiyandi, wo moo kiliŋo le bi naa i be i kele la, i be i bondi la. United Nations ye a yitandi le ko bankoo ye a seyindi before 28th of March. Allahu akbaru. Miniŋ, miniŋ, tafar, tafar, tooɲaa le ka labaŋ. Ali ye bankoo ɲini niŋ faniyaa le la. Ali ye a soto niŋ faniyaa le la, ali be continuer ka faniyaa fo Gambiya diŋolu ye. President Jammeh, faniyaa le ye a bondi Gambiya bankoo kaŋ, tooɲaa le be a murundi la naŋ Gambiya bankoo kaŋ. Adama Barrow, n ko i ye ko, i ye mooroo miŋ sindi Saratiŋ, Allahu subhanahu wa taala be a yitandi la le ko, ite be sitaanoolu balundi kaŋ. Wolu be loo la, i be i dafaŋo kele la, i be finti la Gambiya bankoo kaŋ. Ala Maarii Mansa Tallaa la waatoo le siita. The Right Honorable Fabakary Tombong Jatta. Alamaa Ala subhanahu wa taala ye i faasaa, komi i ye Babil Mansa faasaa ɲaameŋ. The Right Honorable Fabakary Tombong Jatta and the entire members of the executive. The APRC, the mighty APRC. Allahu Akbar. I ye a loŋ n meeta a fo la le, n ko ali ye ko audio doolu bi jee, ali ka kala lamoyi. Niŋ ali ka audio lamoyi, ali disoo be kandi la le, i be ali la mind le duŋ na ɲoo kono. Kumakaŋo doolu bi jee, niŋ a fintita, atolu faŋo a lamoyi. Jumaa le si hadamadiŋo waafi noo aniŋ a kuŋo? Hadamadiŋo miŋ be ko President Jammeh. Jumaa le si APRC party waafi noo? Kabiriŋ 2016 i be a fo la ali ye. Hey, aniŋ a ye a tara executiveolu, Barrow ye million dii le i ye a domo. Fo executiveolu baa maŋ futuu baŋ? Adama Barrow ye n kumandi, a ko n ye 10 million la. N be a muta la ŋa a domo, n kono ye faa tepu, ŋa taa ŋa a laa. APRC diŋolu, fo ali naŋ ɲiŋ kalamuta le baŋ, fo ali ye a moyi le baŋ? The Right Honorable Fabakary Tombong Jatta, a maŋ press kumandi, a maŋ announce. I ye kayitoolu le bondi naŋ State House, i ye a dii a la puru a ye a sign. Kayitoo be Fabakary Tombong Jatta bulu 1 week. Kayitoo ɲiŋ a be a karaŋ kaŋ dammaa le, niŋ a pareeta a ye a sign, a maŋ soŋ ka a sign. Wo bee puru ka yaamira keebaa la miŋ ye a loŋ ko a keebaa la saayiŋ, a la mind ti jee. Allahu akbar. Niŋ i ye a je Babili Mansa ye patiyoo sika a dii the Right Honorable Fabakary Tombong Jatta la, daliloo le bi jee. Ɲiŋ mansakundaa, jumaa le mu i la problemoo ti? The Right Honorable Fabakary Tombong Jatta. N ko, ali ŋa duwaa n na executiveolu ye. Komi ŋa a fo n ko, niŋ moo-wo-moo ye jamfaa, niŋ a ye a tara itolu ye jamfaa le ke President Jammeh la, Allahu subhanahu wa taala be a bo la i bala le. Niŋ President Jammeh fanaŋ ye jamfaa feŋ naŋ executiveolu kaŋ, Allahu subhanahu wa taala be a bo la a bala le. Ala la waatoo le siita. APRC diŋolu, n ko ali ye ko, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta, President Jammeh a be duŋ na Gambia bankoo kaŋ, niŋ a maŋ duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a maŋ duŋ ɲiŋ karoo kono, kari miŋ ka naa a be duŋ na Gambia bankoo kaŋ, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta. I ye ɲiŋ moolu, i ye i dandalaa miŋ na, i ye miŋ fo i ye. Goodluck Jonathan ye miŋ fo i ye. A ko, President Jammeh, a bi naa Gambia bankoo kaŋ, niŋ a bi naa kaŋ naŋ, niŋ a bi naa la fanaŋ, foreign force wolu le be a dandaŋ na, wolu le be a dundi la Gambia bankoo kaŋ. I ye President Jammeh daani, i ko a ye ko, i ko i be a daani na, ka a fo a ye ko, i ye Adama Barrow bula a la mandate timmandi. Wo te ke noo la Gambia bankoo kaŋ. Mansakee fula te sii noo la bankoo kaŋ. Mansakee fula, wo te sii noo la bankoo kaŋ. Niŋ a ye a tara mansakee fula si sii noo bankoo kaŋ, woto Adama Barrow niŋ President Jammeh be sii la Gambia bankoo kaŋ. Ala la waatoo le siita. APRC diŋolu, Ala la waatoo le siita. Anti-crime, i be daameŋ to, i be finti la jee le. TRRC, i ye a loo faniyaa le kaŋ, witch hunting aniŋ tribalism. Tubaaboolu miŋ ka naa jee, itolu ye a miira ko wo be itolu le, wo le ripootoo miŋ dii duniyaa la. I ye muŋ ne fo i ye? TRRC niŋ i maŋ a ɲaato kuntu, i maŋ a stop, a be civil war le wuluu la Gambia bankoo kaŋ, anduŋ wo lemu tooɲaa ti. Essa Faal ka kuwolu samba ɲaameŋ, tribalism lom, witch hunting, aniŋ puru ka moolu kamfandi puru fitinoo ye mala bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne mu Essa Faal la intentionoo ti. N ko ali ye ko atolu la feeroo warata ɲaa wo ɲaa, Ala Maarii Mansa Tallaa la feeroo warata ali ti. Doctor Isatou Touray, i ye bukoo miŋ dii a la, ali a dii Gambiyanoolu la i ye a karaŋ. Tubaaboolu le ka loo i ka ɲiŋ fo. President Jammeh in West Africa countries, in West Africa, in Africa, Africa bee tuu, a mansakee nene maŋ soto. Mansakee miŋ ye a loŋ ko i ka tara assembly, moo bee d'accord kuwo miŋ na, ite buka d'accord a la, anduŋ ite moo kiliŋo la kuwo, moo bee ka naa soŋ wo kumoolu la. Wo lemu President Jammeh dammaa le wo soto. Kabiriŋ Africa presidentolu ye i faŋ soto, President Jammeh dammaa le wo soto. Wo naŋ ka ali ye ko Allahu subhanahu wa taala la jondiŋo miŋ tuŋ kaŋ, hadamadiŋ kiliŋ maŋ kuu noo wo la. President Jammeh, ali maŋ a loŋ. Bari ali be karaŋ na a la le ɲiŋ saŋo la. Ɲiŋ 2021, ali be karaŋ na Babili Mansa la le, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta. I ye a loŋ Macky Sall, Senegal. Senegal ye a pass le. Bari feŋo fele miŋ ye a ɲaatiliŋ naŋ Senegal bankoo kaŋ koteke. Niŋ a ko pam, billahi, wallahi, tallahi, Casamance be feŋo soto la. Niŋ a ko pam, koteke, Senegal bankoo kaŋ, Bissau, Bignona, Banjul, kayiroo fele a ɲaatiliŋ naŋ ɲiŋ bankoolu kaŋ. Aluŋo maŋ jamfa koteke, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta. Baadiŋ APRC diŋolu be daameŋ, be kontaandiŋ ne bii. Ŋa Ala subhanahu wa taala tentu. Moo-wo-moo fanaŋ be daa-wo-daa, i si Allahu subhanahu wa taala tentu. Waatoo le siita puru n na Supreme Party Leader, His Excellency Sir Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh Babili Mansa, puru a ye muru naŋ Gambia bankoo kaŋ. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ala la waatoo le siita. Baadiŋ APRC diŋolu. Mandinkoolu ko keebaa falikuma, siimaayaa duwaa. Kumboo labaŋo keta kayiroo ti. Allahu subhanahu wa taala ko, niŋ ŋa kuu laa i kaŋ, nte Allahu subhanahu wa taala daani. Ŋa kayira kuwo dii i la, nte Allahu subhanahu wa taala tentu. Woto APRC diŋolu, ali ŋa Allahu subhanahu wa taala tentu. Ali ŋa n paree ka taa Babel Mansa Bendung Airport to. Insha Allahu Rabbi, a waatoo fanaŋ siita. Allahu akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala tentu miŋ jarata tentu la. Wo koolaa m be n na interim party leader kontoŋ na, Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jatta aniŋ a la dookuu ɲoolu muumee. M be APRC diŋolu kontoŋ na, APRC dinkendoolu, atolu miŋ ka n lamoyi niŋ hakkiloo la waati wo waati, atolu miŋ be Gambia aniŋ Gambia ye banta la, bankoo dinkendoolu, bankoo kanuntee diŋolu, m be a fo la ali muumee ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nte Muhammad Marone muruta naŋ bii aramisa luŋo la, ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala tentu, Mansa Kallankee, duniyaa neemoo Maariyo aniŋ laakira neemoo Maariyo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Adama Barrow, i ko i taata liifoolu la Mankamang Kunda, i maŋ taa feŋ wo feŋ na jee, fo i taata jalayaa kuwo miŋ na i niŋ ɲiŋ seyitaani moolu. Adama Barrow, ɲiŋ karoo m be miŋ kono, March, April, ka taa wo la, ɲiŋ waatoo lom Dajjal la moolu, Illuminati, i ka suula yeloo la. Adama Barrow, kenee le duniyaa dadaa ye fo yawmal qiyaama la. Adama Barrow, kenee le duniyaa dammaa ɲini ye fo yawmal qiyaama looluŋo la. Adama Barrow, i be nimisa la, i la mansayaa koolaa, i be nimisa la. Wo koolaa yawmal qiyaama fanaŋ, i be tara boni moolu le kono, i be miŋ na niŋ i ka continue a la. Adama Barrow. Adama Barrow, muŋ ne jarita ite ɲiŋ na puru hadamadiŋolu niyo ka tara bo kaŋ bankoo kaŋ waati wo waati? Moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ balafaa a diŋo ye, wo te balafaa noo la moo doo ye. Ite Adama Barrow, ali lafita mooroo doo je la nuŋ Muritani bankoo kaŋ. Wo mooroo ɲiŋ, President Jammeh kanoo wo le be a kono. Allahu subhanahu wa ta'ala faŋo ye wo ke. Ali taata kaŋ, ali niŋ a maŋ beŋ, ali niŋ a maŋ ɲoo je. Ali ye moo doo bondi naŋ Muritani bankoo kaŋ. Adama Barrow, i be kuu wo kuu la, moolu le ɲaa be i la. Kana a miira ko moolu ɲaa maŋ i je de. Adama Barrow, n ko i ye ko i taaɲaa, a be jawuyaa la le, a be saŋari la, niŋ Allahu subhanahu wa ta'ala sonta. Duniyaa ye miŋ fo i ye, bankoo sika i ye a seendi. A diyaata i ye wo, a kuyaata i ye wo, bankoo i be a seendi la le. Duniyaa faŋo ye a loŋ ne ko, niŋ i ko maŋo doo ke la puru President Jammeh la, Gambia bankoo be mala la, a te baayi la muk. Wo le ye a tinna ɲinnu miŋ ka wuuri teŋ, ka a fo ko President Jammeh maŋ taa jii la Gambia bankoo kaŋ, wolu ka i faŋo le neenee. Ite Adama Barrow, ite ye a loŋ ne. Ite le be dawundiŋ moo bee ti. I be suulariŋ puru niŋ President Jammeh ɲaa ye ɲoo je. I la advisorsolu, i be i neenee kaŋ. Komiŋ Firawuna, niŋ a naata fo a ɲaa ye tooɲaa je, a la kumandiŋ jaralaa ka tara a kooma, i ka a fo a ye kana a ke. Insha Allahu Rabbi, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta, ite Adama Barrow, i be finti la Gambia bankoo kaŋ, a te baayi la muk. Adama Barrow, i ye sirifoo miŋ sindi Sheraton Hotel, hani bii a bi jee. Adama Barrow, i niŋ a be janjuŋ na, a te baayi la, insha Allahu Rabbi, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta. Komiŋ i niŋ i la moori musoo miŋ bota naŋ Mali bankoo kaŋ, i niŋ a talata ɲaameŋ, insha Allahu Rabbi, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta, i la ɲiŋ mooroo i niŋ a be tala la wo le ɲaama. Adama Barrow, i taata Mankama Kunda, i be sacrifice doroŋ ne la puru yeloo se boŋ Gambia bankoo kaŋ. I ye ɲiŋ sirifoolu fee naŋ muŋ ne la Gambia bankoo kaŋ? Puru i ye duwaa, puru Gambia diŋolu ye tenkuŋ. Niŋ kuu keta, a ke tili kiliŋ, niŋ Gambia diŋolu momanta, wo koolaa Gambia diŋolu ye tenkuŋ, i ye sumuyaa. Ɲiŋ sirifoolu maŋ a loŋ ko, ite Adama Barrow, i niŋ seyitaanoo le be dookuwo la. Wallahi, i maŋ a loŋ. Ali maŋ kuwolu koyindi i ma. I maŋ a loŋ ko i niŋ seyitaanoo le be dookuwo la. Niŋ Allahu subhanahu wa taala ye tooɲaa tandi i la waati wo waati, fo i ye a loŋ ko ite niŋ seyitaanoo be dookuwo la, ite Adama Barrow be nimisa la, muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ sirifoolu fee naŋ Gambia bankoo kaŋ. N kalita Allahu subhanahu wa taala la. I la mooroo, i la sirifoo miŋ fee naŋ, a bota naŋ Muritani bankoo kaŋ. A ye naa siiriŋ Sheraton Hotel, a bi jee, hani bii a bi jee. Adama Barrow, ɲiŋ yeloo miŋ bee be boŋ kaŋ Gambia bankoo kaŋ, a maŋ i kumpa. Ite Adama Barrow, a maŋ i kumpa. Ɲoo faa miŋ be siyaariŋ Gambia bankoo kaŋ, ite Adama Barrow, a maŋ i kumpa. Wo le ye a tinna n ko Gambia diŋolu ye ko aniŋ a ye a tara bii Adama Barrow, a baa le faata, Adama Barrow a te nimisa la la. Adama Barrow, i be suurariŋ miŋ na, i te wo soto la. Hadamadiŋo kuŋo, fondinkee kuŋ, fondinkee worowula kuŋo, i te a soto la. Yeloo be boŋ na le, bari ite Adama Barrow kuŋo i te a soto la. Moolu pareeta ite kamma le. Adama Barrow, Gambia bankoo i be a bula la le, insha Allahu Rabbi, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta. Gambia bankoo, a maŋ ke seyitaani banku ti. Gambia bankoo maŋ ke yele boŋ banku ti. Ɲiŋ mooroolu, niŋ Allahu subhanahu wa taala ye tooɲaa tandi i la waati wo waati, ite Adama Barrow, ɲinnu be muru la, i be ite faŋo kele la puru i ye finti bankoo kaŋ. I maŋ Gambia bankoo loŋ, ɲinaŋ saŋo loŋ i be karaŋ na. Insha Allahu Rabbi, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta. N be ɲiŋ saŋo miŋ kono, n ko i ye ko, i ye miŋ fo i ye ko i ye bankoo seyindi, His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh Babil Massa, i ye bankoo seyindi a ma. Wo le ye a tinna n ka a fo Gambia diŋolu ye ko, insha Allahu Rabbi, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta, President Jammeh a fintita Gambia bankoo kaŋ ɲaameŋ, a be muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ wo le ɲaama. Allahu subhanahu wa taala la waatoo le siita. Maarii Mansa Tallaa la waatoo le siita. Duniyaa neemoo Maariyo aniŋ laakira neemoo Maariyo. Adama Barrow, i be ɲiŋ sacrifice miŋ bee la, a koolaa i be sadaa daani la Gambia bankoo kaŋ, wo te baayi la muk. Komiŋ i la former justice minister a be tooroo miŋ na, a be tooroo miŋ kono in Holland bankoo kaŋ, aniŋ doloo miŋ faŋ mu doloo ti, kuu jawoo be baamaa, niŋ a be a fenke la, a ka moolu le daani kodoo la puru a ye a saŋ. A be bo kaŋ naŋ Holland bankoo kaŋ ka naa Gambia bankoo kaŋ, moolu le faŋo ye tikitoo saŋ a ye. Former justice minister, moolu le faŋo ye tikitoo saŋ a ye puru a ye naa Gambia. Saama loŋ a be bo la Gambia bankoo kaŋ. I niŋ i la ɲiŋ mansakundaa, ali taaɲaa a be jawuyaa la le, a be seŋari la. Ali be seyitaanoolu balundi kaŋ. Gambia bankoo, ali be karaŋ na wo le la. Mistake baa le ali maa. Adama Barrow, n ko i ye ko, 99% of the Gambia Armed Forces are not behind you. Niŋ moo wo moo ka a fo i ye ko armed forces be i kooma le, billahi wallahi, ka i nene le. Niŋ President Jammeh jiita Gambia bankoo kaŋ, a ko, n be Adama Barrow bula la le, a la mandate timbandi ka taa 5 years. Gambia National Army be wuli la, i be i bondi la forcé. Gambia Armed Forces be wuli la by force, i be i bondi la forcé la. A kumakaŋo ɲiŋ a safee. Wo luŋo loŋ i be a loŋ na ko Gambia diŋolu faata i la le, Gambia diŋolu maŋ lafi i la. Hey, ɲiŋ minnu ka a fo i ye ko Ite Barrow, i be Makoo mara la koteke, i ka i neenee le. Wallahi, billahi, i ka i neenee le. Bankoo sika i ye a seyindi. I be ɲiŋ sacrifice miŋ bee la bankoo kaŋ, i ye ɲiŋ sirifoolu miŋ feŋ naŋ puru i ye duwaa, puru Gambia diŋolu ye tenkuŋ, i kana mammaŋ. Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, Gambia diŋolu, atolu miŋ ka i lamoyi niŋ hakkiloo la, n ko ali ye ko Adama Barrow, i ye mooroolu taamanseeri a ye. I ko a ye ɲiŋ mooroo i be a fee la naŋ ne, a ye duwaa i ye, puru niŋ kuu keta Gambia bankoo kaŋ, Gambia diŋolu bee ye sumuyaa, i kana kuu ke noo. Ali la duwaa be jaabi kaŋ ne de. Fitinoo be maa la kaŋ bankoo kaŋ, Gambia diŋolu be tenkundiŋ. Adama Barrow, niŋ Allahu subhanahu wa taala pareeta, niŋ Allahu subhanahu wa taala pareeta, fo i ye a dundi Babel mansa kono, a ka bii muruŋ Gambia bankoo kaŋ, kuu ti jee. Adama Barrow, bankoo i be a bula la le. I be bankoo bula la President Jammeh. Yiriwaa kendoolu be duŋ na Gambia bankoo kaŋ. Insha Allahu Rabbi, wo luŋo fanaŋ maŋ jamfa. Niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta. Niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta. N maŋ a fo Allahu subhanahu wa taala kooma de. Niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta, duniyaa neemoo Maariyo aniŋ laakira neemoo Maariyo, niŋ President Jammeh maŋ jii Gambia bankoo ɲiŋ karoo kono, kari miŋ ka naa, insha Allahu Rabbi, Allahu subhanahu wa taala mansabaayaa kono, President Jammeh be jii la Gambia bankoo kaŋ. The Gambian National Army. The Gambian National Army, n be ali warn la. Miŋ ka ali kumandi, a ka a fo ali ye ko His Excellency Sir Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh Babil Mansa, wo be duŋ na naŋ Gambia bankoo kaŋ aniŋ foreign forces. Niŋ a ka naa naŋ, atolu ye fitinoo maa la bankoo kaŋ puru dulaalu be duŋ ɲoo kono. Niŋ moo wo moo ye a try, i bi taa la yawmal qiyama. N kalita Allahu subhanahu wa taala la. I ye moo wo moo push fo i ye kesoo maa la bankoo kaŋ, i maarii be nimisa la. Wallahi, billahi, tallahi, i be nimisa la. Ali be a try kaŋ. Ali ka taa barasoolu kono. Ali ka taa ka moolu la firing pinoolu wutu. Fitinoo be siinoo la, ali kana fitinoo kuni. Fitinoo be siinoo la, ali kana fitinoo kuni. President Jammeh be jii la Gambia bankoo kaŋ, kayiroo be sabati la Gambia bankoo kaŋ. Ite miŋ ka moolu kumandi, i ka a fo i ye ko President Jammeh, a bi naa Gambia bankoo kaŋ, aniŋ foreign force be duŋ na naŋ niŋ semboo la, puru Gambia National Army ye ite back, puru i ye fitinoo kurukuru. I ye kuwo bee ke le, hani saayiŋ i maŋ paree ka i faŋo seyi Ala ma, ka tuuboo ɲini Babil Mansa bulu. Continue a la. Wo luŋo loŋ ite be jii la Gambia bankoo kaŋ, i bi taa la yawmal qiyama. I ye a loŋ ŋa a fo i ye le, n ko i ye ko, niŋ i maŋ taa niŋ hakkiloo la, niŋ ite jiita Gambia bankoo kaŋ, moo le be loo la deliberately a ye i buŋ kesoo la, a ye i faa. Niŋ President Jammeh maŋ ite protect, a maŋ moolu dii i la puru i ye ite kanta, kiliŋ ne be sacrifice la, a be i buŋ na kesoo la, a be i faa la dak. Allahu subhanahu wa taala la waatoo le siita. Miniŋ, miniŋ, tafar, tafar, tooɲaa le be sabati la. Aniŋ ite moo miŋ ye a loŋ ko i ye i faŋo ke la ko i ye APRC kanu le, i be kuu baalu ke la APRC. Niŋ i ye a je President Jammeh ye i bondi i la palaasoo to, ate ye a loŋ muŋ ne ye a tinna a ye i bondi. Ite miŋ ye Janko Sa Musa kumandi, Janko Sa Musa ye a kumandi, ka a fo ko, a ye a fo Adama Barrow ye ko, bii tiloo la, APRC be ke i lamoyi ite la le. I ye a kii, i ka a fo Adama Barrow ye ko, niŋ a be soŋ na, ite be APRC militantsolu jamaa control le, i niŋ ite ali ye join Barrow kaŋ, Barrow ye ite ke vice president ti. Barrow ye ite ke vice president ti. The response from Barrow. Barrow ye respond muŋ ne la? Moo bee la kuu maŋ ate dawu. Moo bee la kuu maŋ ate dawu. moo kiliŋ na kuwolaa te dewu, wo lemu the Right Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jatta. Niŋ i ye a je President Jammeh, Gambia dooyaata a warata, a ye patiyo cika, a ye patiyo cika, a ye a dii the Right Honorable Fabakary Tombong Jatta la. Insha Allahu Rabbi, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta, the Right Honorable Fabakary Tombong Jatta, a maŋ taa President Jammeh jamfaa la, a maŋ taa President Jammeh betray la. Ite miŋ ye Janko Samusa kii Adama Barrow kaŋ, ke ɲoo koosi. Niŋ a ye a tara i la mooroolu le ka a fo i ko, niŋ ite taata Barrow la, moolu be i nooma la le, i ka i neenee le. N ɲaa be i la, n be siiriŋ taki n be i batu la. Saayiŋ, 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 n be i londi la i faŋ na. Niŋ a bayita doloo ŋa a miŋ, billahi, wallahi, tallahi, n kalita Allahu subhanahu wa taala la. Stay away from APRC. Waatoo sotota nuŋ, i ko i be i la own political party o form la. Saayiŋ, i naata APRC, i ko moolu be ite bulu le, moolu be ite kooma le, niŋ i taata join Adama Barrow kaŋ, wolu be ite nooma la le, puru Adama Barrow ye ke vice president ti. Adama Barrow la mansayaa banta le Gambia bankoo kaŋ. Adama Barrow la mansayaa banta le Gambia bankoo kaŋ. N kalita Allahu subhanahu wa taala la. Niŋ moo-wo-moo ye jamfaa siti Fabakary Tombong Jatta kamma, i maarii be nimisa la. N ka a je le ko atolu doolu, a be ke la le ko kabiriŋ Musa alayhi salatu wassalam, a ka taa saŋo sono puru ka taa neŋo dadaa, a la moolu karafa miŋ na, miŋ keta Haruna ti. A ko a ye n fele n bi taa la, n bi taa neŋo dadaa la, Allahu subhanahu wa taala yaa. Musa taariŋ koolaa, a ye muŋ ne fo Musa la mantoo moolu ye? Atolu ka sii, ali ka moo miŋ batu, miŋ keta Allahu subhanahu wa taala ti, atolu buka Ala je. Musa fele a taata, Musa fele a maŋ naa. Atolu, ali ka jumaa le batu saayiŋ, janniŋ ali be ali niyo laa la, ali be ali faŋ faa la, Musa maŋ naa, ali buka Ala je. Ali ali koo dii ɲiŋ na, ŋa jalaŋo batu. Ali nte nooma. Muŋ ne ye a saabu? Naafuloo. Ite fanaŋ ka a tandi ko naafuloo le be i bulu. I be moolu saba la le, i bi taa la Adama Barrow kaŋ. Ke ɲoo koosi. Nte Muhammad Maro n be i warn la, ke ɲoo koosi. I la kuwo maŋ dawu. Ka ite muta tap, ka i sindi dulaa kiliŋ, a maŋ ke feŋ ti. Billahi, wallahi, tallahi, n kalita Allahu subhanahu wa taala la. Billahi, wallahi, tallahi, n kalita Allahu subhanahu wa taala la. Ite meŋ Janko Samusa call, i ye a kii Barrow kaŋ, i ye i faŋo loŋ. I ye i faŋo loŋ. Tenkuŋ. Saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ i be tenkuŋ na. Saayiŋ, saayiŋ Gambia diŋolu be juutulii la. Niŋ a bayita nte Muhammad Maro n be doloo n be a miŋ na. Niŋ a bayita nte Muhammad Maro doloo n be a miŋ na. I la naafuloo a muta. I la naafuloo a muta. Niŋ a ye a tara i ka a ke wo le kamma, puru niŋ i te moolu kumandi, i ye i danku ite la, i ye taa join Barrow kaŋ. Sidi Njai, niŋ a be soŋ na ka i kali Allahu subhanahu wa taala la, i ye ɲiŋ ne dundi a fanaŋ kono, ka a fo a ye ko, ntolu be tara siiriŋ noo jaŋ ɲaadii le, ɲiŋ taata a ti naa la. Ali ŋa taa ŋa join Barrow kaŋ. Sidi Njai taata. Sidi Njai ye ɲiŋ fo a la kumoo kono. Niŋ a be tiliŋ na Allahu subhanahu wa taala la, ate bi taa le. But still, President Jammeh le be ate ŋaniyo kono. Sidi Njai la kumoo lemu ɲiŋ ti. Niŋ a be kali la, a be soŋ na ko ate mu diŋ seneŋo le ti, ɲiŋ kumakaŋo, a la kumakaŋo lemu. Niŋ a tara a be tiliŋ na, a be soŋ na ko Allahu subhanahu wa taala mu kiliŋ ti. Sidi Njai ye ɲiŋ ne fo, still, Babil Mansa le be ate siisoo kono. Atolu miŋ be ɲiŋ kuwo la, ali lamoyi ŋa kuma kiliŋ fo ali ye. President Adama Barrow, a be paleeriŋ nuŋ ka the Right Honorable Fabakary Tombong Jatta aniŋ alifaalu dantaŋ puru ka i wulindi Gambia tooyaa la, puru ka taa Babil Mansa boloo seyi. A ye wo intention taa nuŋ, a la kumandinjelu le ko a ye ko kana wo ke. A ye jumaa le kii? Tankara. Tankara le taa ka taa Guinée, Guinée Équatoriale, Tankara ɲaa maŋ Babil Mansa je. Woto ali be miŋ na, ali a bula. President Jammeh pareeta atolu bala le. Moo wo moo ko i ka President Jammeh le jamfaa, i ka i faŋo le batandi. President Jammeh kabiriŋ a ka taa, a ye moolu karafa the Right Honorable Fabakary Tombong Jatta le la. Moo wo moo lafita ka taa join Barrow kaŋ, moo wo moo ye right soto le puru i ye taa join Barrow kaŋ. Ŋunuŋunoo be siyaariŋ. Doo fanaŋ be a fo kaŋ Barrow la forumoo doolu, fo tooɲaa lem, fo tooɲaa nteŋ, Allahu alam, i ko APRC, the first deputy party leader, Honorable Ousman Rambo Jatta, wo be itolu kaŋ ne. Wo si resign noo anytime ka naa join itolu kaŋ. Allahu alam, Allahu subhanahu wa taala doroŋ ne be seedeyaariŋ wo la. Moo wo moo ye right soto le, you support any political party you want to support. Moo wo moo ye right soto le puru ka any party support. Niŋ a ye a tara ali ka miŋ fo niŋ wo le be jee, everybody have right to support whoever he want to support. Bari ali mayita kumoolu fo la le, haa Rambo teŋ, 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 Allahu alam. Ŋa kuwo sika le, ŋa a dii Allahu subhanahu wa taala la. Niŋ tooɲaa le be jee, niŋ ali ka miŋ fo niŋ tooɲaa lem, Allahu Maariŋ Mansa Tallaa be tooɲaa fintindi la seneyaa seti. Tili kuntu baa ka duŋ Gambia diŋolu ɲaa je. Niŋ ali ye faniyaa le fanaŋ laa a kaŋ, Ala si a bo ali bala, yoomal kiyaama ali niŋ a si kiiti. Insha Allahu Rabbi, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta. Mansoo miŋ ye saŋo daa, a ye bankoo daa, ali be APRC johee la le. Ali be a loŋ na ko APRC political party, Allahu subhanahu wa taala, Allahu subhanahu wa taala ye neemoo jindi APRC political party kono le. A ye moo kendoolu fee naŋ APRC political party kono le. Ali la diyaamoolu siyaata. N ko ali ye ko, niŋ President Jammeh ye executiveolu jamfaa, Allahu subhanahu wa taala be kiitoo tee la ate niŋ executiveolu teema le. Niŋ executiveolu le fanaŋ ye Babil Mansa jamfaa, Allahu subhanahu wa taala be kiitoo tee la Babil Mansa niŋ executiveolu teema. Doolu be a fo kaŋ haa, niŋ i ye a je ntolu be diyaamu la, ntolu lafita ka patiyolu tiɲaa. Allahu akbaru. Sulayman Ceesay, i niŋ i la kafoo moolu, ali taa ali ye join Barrow kaŋ, ali ye bo patiyo kono. N mayita ka ali warn. N mayita ka ali warn. Niŋ moo wo moo ye a loŋ ko i be Barrow la forumolu kono le, i la kumakaŋo ka taa jee, i ka a fintindi. I la kumakaŋo ka duŋ Barrow la forumolu, Barrow NPP la forumolu kono. Ali la kumakaŋolu be jee, moolu ka a taa. Ali si a loŋ ko kumoolu miŋ ali ka a fo, moolu ka a moyi le. APRC political party, moo wo moo laata i faŋo la ko Gambia diŋolu be i lamoyi la le. Gambia diŋolu be soŋ na i ma le. Taa i la own political party form, you stay away from APRC. Niŋ moo wo moo ka i miira ɲiŋ na ka a fo ko President Jammeh, a te muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ. President Jammeh, wo la nomination day, jumaa le be a sign na a ye? APRC will go with coalition with Adama Barrow. You are joking, you are fooling yourself. APRC militants, kabiriŋ President Jammeh be diyaamu kaŋ aniŋ the first deputy party leader, a ko APRC will not go with coalition with any other political party unless they came to join APRC. Fo kumakaŋo APRC diŋolu, ali maŋ wo moyi baŋ? Aniŋ ali ye a moyi jumaa la? A keta moo wo moo ti APRC ka a fo ko President Barrow niŋ APRC be taa coalition la, a ye duŋ i bulubaa tuloo la, a ye finti niŋ i maraamaa la. Ite miŋ ye Janko Sa Musa call puru a ye a fo Barrow ye ko ite be moolu soto la APRC le, i niŋ miŋ be join ate kaŋ, a ye ke vice president ti. M be i danda la i la kayiroo miŋ ti, taa i ye join Barrow kaŋ, wasalaam. Niŋ a ye a tara ko i be laariŋ ɲiŋ na ko i ka naafuloo miŋ bondi, moolu be soŋ na ite la le, niŋ i ye kumandi i be dankuli la le, i ka i faŋo le neenee. Billahi, wallahi, tallahi. Billahi, wallahi, tallahi. Billahi, wallahi, tallahi. M be i nooma. Siŋfaa wo siŋfaa ye a taa, m be i nooma. Niŋ m pareeta i ye i bala. I te jari la feŋ na Gambia bankoo kaŋ, i te jari la feŋ na APRC. Niŋ a baayita, nte Muhammad Madan Dolo m be a miŋ na. Billahi, wallahi, tallahi, n kalita Ala subhanahu wa ta'ala la. Niŋ ali ye a meŋ ntolu wulita diyaamu keseŋolu la. Ali ko ŋa m faŋ ke waliyoo le ti, ŋa m faŋ ke mooroo le ti. Niŋ m pareeta ali kamma, ali be a loŋ na ko tooɲaa tooɲaa ɲiŋ moolu, i wulita le pour ka APRC defend. Ɲiŋ moolu wulita le pour ka APRC tanka. Ali ŋa taa. Niŋ wo fanaŋ bota jee, the Gambia National Army, Turo Jawane, ali la kuwo ye ntolu jaahali. Moolu bota naŋ mission na in Sudan. I ka moolu bondi naŋ European bankoolu kaŋ, i ka i deport naŋ, i buka i samba quarantine. Moolu ka jii, i buka i quarantine. The Gambia National Army, i bota naŋ Sudan, ali ye i sindi dulaa kiliŋ, ali ko ali ye wolu samba quarantine la. Quarantine, buŋ kiliŋ, moo saba, moo naani. Social distance ale. Allahu akbar. Baadiŋ Gambia di, ya Gambia National Army. Allahu akbar. I bota naŋ Sudan, i niŋ i la family faŋo ɲaamari ɲoolu je, ali ko wolu ye taa quarantine. Doolu be baanendiroo la, doolu be kamfariŋ. Wo lem. Haa, wo lem. Allahu akbar. N ko ali ye ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ, Gambia diŋolu bee be a nene la le. Bee be ɲiŋ nene la le. President Jammeh must go. President Jammeh must go. President Jammeh fele a taata. President Jammeh waatoo la, niŋ a taata, atelu be Gambia. Turo Jawane maŋ doloo miŋ, a maŋ tuu faŋ a ye loo ka a fo ko soojaaroo be taa quarantine ne. Allahu akbar. Jatoo be laariŋ dinkoo kono. Baalu be podiŋ podiŋ na, i be podiŋ podiŋ na. Jatoo le be siinoo la. Jatoo fele, a wulita, a be a kuŋo tiliŋ kaŋ naŋ Gambia bankoo kaŋ. CDS Drammeh, if you can recall, there was a time they call you at the NIA office. They set a panel whereby the former president, His Excellency Sir Professor Dr. Alhaji Yahya AJJ Jammeh Babil Mansa give strict warning to you guys. Nobody, no soldier, whoever came from Darfur, his salary should be deducted. Any soldier who came from mission, him or her salary should not be deducted, or he or her salary should be cut. If you can remember this day, President Jammeh give strict warning to you guys. Allahu Akbar. Allahu Akbar. M baadiŋ Gambia diŋolu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu subhanahu wa ta'ala ka ɲiŋ ne fo. Niŋ ŋa mansakee dii ali la, niŋ ali ko ali maŋ lafi a la, m be a saba la ŋa a bondi, ŋa doo dii ali la miŋ ye a loŋ ko a be ali toora la. Bii ali be wo tooroo le kono. Bii ali be wo tooroo le kono. M baadiŋ Gambia diŋolu, m be a fo la ali ye ko ali ali diŋolu muta, ali kana soŋ i ye ali diŋolu penku. Karammoo doolu bi jee, i ka a fo dindiŋolu ye ko niŋ ali maŋ i penku, m be ali bayi la sukuloolu kono le. Ali ali diŋolu muta, ali kana soŋ i ye i penku. Karammoo doolu bi jee le, i ka a fo dindiŋolu, studentolu ye ko, niŋ ali maŋ soŋ ŋa ali penkuŋ, m be ali bayi la sukuuloo kono le. Ali ali diŋolu muta suwo kono, Ala la waatoo le siita. Insha Allahu Rabbi, President Jammeh a be duŋ na Gambia bankoo kaŋ, a maŋ jamfa koteke. Insha Allahu Rabbi. Kunuŋ APRC militants jamaa baalu ye Kingsport la audio le kii n ŋa naŋ. Kingsport la audio m buka a lamoyi. Kunuŋ ŋa a la audio lamoyi. I ko moo niŋ i ye audio bondi, minnu ka i lamoyi la, wolu le ka kumoo kesoo soto, wolu le ka kumoo moyi. Kingsport, i la kumoolu doolu bi jee. Nte Muhammad Maro m be i yaamari la, m be a fo la i ye ko, muruŋ i ye i la audio lamoyi kuu baŋ. Muruŋ i ye i la audio lamoyi kuu baŋ. I ko President Jammeh ye wo saŋ ne. President Jammeh ye wo waafi le. I be President Jammeh waafi noo la ɲaadii le? Jumaalu le ye a waafi? I be a waafi noo la ɲaadii le? APRC political party, i be a waafi noo la ɲaadii le? APRC political party, i be a waafi noo la ɲaadii le? N lafita i ye wo fanaŋ fo Gambia diŋolu ye, patiyo i be a waafi noo la ɲaadii le? Hadamadiŋo niŋ a kuŋo, i be wo waafi noo la ɲaadii le? Ite finta jaŋ komanto ko Adama Barrow, wo maŋ taa election conduct la. I ka miŋ fo tooɲaa loŋ, Adama Barrow la mansakundaa bi taa le, wo maŋ taa election conduct la. Ite moo kiliŋo le bii ko Adama Barrow, NPP, UDP, GDC, wolu le bi naa loo la Gambia bankoo kaŋ pour ka election, pour ka karte fayi. I ko GMC, wolu be join na Barrow kaŋ ne. I la wo kumoo, i si muru a kaŋ baŋ, i ye a lamoyi kuu baŋ? Kingsport. I naata fanaŋ i ko, i ye sadaa bondi le, President Jammeh wo te muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ koteke. I la kumoo kono, i ko President Jammeh wo te muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ koteke. I ye wo le fo. I la kumoo kono koteke, i ko, fo niŋ President Jammeh faŋo wakilita, a wulita, a siita naŋ, a muruta naŋ Gambia, wo le be wo bayi la. Bari bii i ye wo la sadaa bondi, wo te muru la naŋ Gambia. Ite kiliŋ ko, wo be muru la naŋ ne, niŋ a diyaata wo faŋo fo wo si muru naŋ. I ko moo miŋ ye sadaa bondi, i ye sadaa bondi, wo te naa koteke, wo be wuli la noo ɲaadii ka naa naŋ koteke? I la kumoo a lamoyi baŋ? Kingsport, i la kumoo a lamoyi baŋ? Ndeysaan. I la kumakaŋo a lamoyi. Nte ŋa a fo nuŋ APRC diŋolu ye jaŋ ne, komanto jaŋ. Komanto, n ko i ye ko, Goodluck Jonathan a naata Gambia bankoo kaŋ ne. I ye Adama Barrow won pour a ye APRC la assetsolu, a ye i bondi freezing, a ye i la accountolu bula, a ye motoo seendi i la. Ite ka naa koteke i ko, haa, Adama Barrow be wo dii la le, a be wo bula la APRC le, niŋ a ye a bula, wolu bee bi naa ye join Barrow kaŋ. I la wo kumakaŋo a lamoyi. APRC diŋolu miŋ ka nte lamoyi niŋ hakkiloo la, ŋa a fo i ye nuŋ ko i le ko, Goodluck Jonathan a ye warning dii ɲiŋ Adama Barrow la mansakundaa la le ko i ye ko, ali President Jammeh la accountolu bula, ali APRC la accountolu seendi. Fo n ko APRC diŋolu ye ko, the entire executive, ali i paree, Barrow be ali kumandi la le. N ko i ye Barrow be ali kumandi la le. Wo le siita. Woto APRC diŋo, m be a fo la ko niŋ Barrow ye kumandiroo ke n na executive-olu la, ali kana a miira ko i taata kuu doolu la jee de. N na assetsolu a ka taa wo le bula. Billahi, wallahi, tallahi, Barrow be suulariŋ bii pour a niŋ Baabili Mansaɲaa ye ɲoo je. Bii tiloo la, Adama Barrow, a be suulariŋ pour a niŋ Baabili Mansaɲaa ye ɲoo je. Billahi, wallahi, tallahi, n kalita Allahu subhanahu wa ta'ala la. Muŋ ne keta? A la advisorsolu miŋ be a bala, wolu le be kuma kendoo dii a la. APRC diŋolu, ali i paree. Insha Allahu Rabbi, President Jammeh, a be jii la Gambia bankoo kaŋ, a be taa la State House. United Nations ye a declare le, i ye a fo Adama Barrow niŋ a la mansakundaa le ko, election ali ye a rig, ali maŋ a win, ali bankoo seendi. Baytullahi Almaaru si a fo a la diyaamoo kono. Allahu akbaru. APRC diŋolu, ali i paree ka Baabili Mansa benduŋ. Allahu subhanahu wa ta'ala waatoo le siita. Niŋ i ka a fo ali ye ko ntolu diyaamu ali ka neenee, President Jammeh ti naa le, i ka ali neenee le. Wallahi, i ka ali neenee le. His Excellency Sir Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz James Jungam, a muruta naŋ Gambia bankoo kaŋ. Hey, Kingsport, i faŋo muta, stay away from APRC. I ko ite buka APRC support. I ko President Jammeh moo faalaa le ti. I ye kuma koloŋ le fo President Jammeh ma. Niŋ ite ka finti naŋ bii, i ko i ka President Jammeh le tentu, i ko wo le jayi. A be nte jaahali la le de. I ka forumolu miŋ fo, ntolu le niŋ i ka sele ɲoo kaŋ forumolu kono. Moolu ka a fo ŋa i bula. APRC maŋ ke fitina party ti. 3 years jot na. Muŋ ne ye a tinna APRC be i daa bula la jee? Because 3 years jot na, i ɲanta muŋ ne le ko, ali ŋa laa ɲoo kaŋ, ŋa President Jammeh bayi, a ye finti ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa a fo Gambia diŋolu ko m be taa sanji 3 la. Ŋa President Jammeh bayi. So moolu fintita naŋ, na Supreme Party Leader, i ko i ye wo bayi bankoo kaŋ faniyaa le kaŋ. I ko itolu winta le. Saayiŋ ntolu fanaŋ ŋa naa ŋa laa itolu kaŋ, ŋa a fo ko Barrow ye bo jee. Saayiŋ niŋ Barrow bota jee, jumaa le be muru la naŋ wo waatoo? Ali kana a miira ko ali ka diyaamu ɲaamaatoolu le. Allahu akbar. Ala la waatoolu siita. Gambia diŋolu, ali paree. President Jammeh, a be jii la Gambia bankoo kaŋ, insha Allahu Rabbi, niŋ Allahu subhanahu wa ta'ala sonta. Kingsport la audio, ŋa a fo ali APRC, APRC diŋ, n ka ali ko, ɲiŋ moolu la audio, aniŋ ɲiŋ radio buŋolu, ali kana ɲiŋ lamoyi. Niŋ ali ka ɲiŋ lamoyi, ali jusoolu le be kandi la. Ali kana ɲiŋ lamoyi. His Excellency Sir Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junkung Babil Mansa, a be muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ, a be Gambia bankoo mara la. Insha Allahu Rabbi, niŋ Allahu subhanahu wa ta'ala sonta. APRC diŋolu, ntolu te wuli la ŋa diyaamu ali ye wo ɲaama, n ka n kali ali ye wo ɲaama. Ŋa feŋ wo feŋ fo ali ye, a be n niŋ Allahu subhanahu wa ta'ala teema. Ntolu buka ali neene, n ka miŋ fo ali ye, n ka tooɲaa le fo ali ye. Insha Allahu Rabbi, wo luŋo maŋ janfa, His Excellency Sir Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh Babil Mansa la naa Gambia bankoo kaŋ. Insha Allahu Rabbi, niŋ Allahu subhanahu wa ta'ala sonta. Gambia diŋ kendoolu, APRC diŋolu, n be a fo la ali muumee ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.